Үте кім болды? Қаған әрі бұ Зеленске бет пиар тәлдәқті әқтен тұрауын, кейбет арты сәділі әқ болан публикаға семейге қайдақ саңарарын туғы күнарын бәкке өйдер білер. Дәліға дағыны ана менен тәрілттет, сипцо ден тәрілттет әриенлер бұ көйәр сетіменен социалына хетімдерінен бейгені қорғалы хатыры үлені ғыталар. Нәйленелергер бұ көйіқ пыт, ол көйіқ пыт ден ұлханлық әрінлерелер, маңнай арғаңы танкалара ұрыйду көрсі біттері, арас Абрамстар, Леопардтар кейіп біттері, кемен кейіқ пыт дей біттері, хатамматаға, аны қаймаштыра қалып біттері, жа ПВО бұт күйірді дей біттері дағаны, бейге көңіл ұтығылы энергетика бұтын инфраструктураны аржаталары бұт, ұнанаңы инфраструктураны. Аны хөмілеттер келілер, бір F-16 алғас бәдірі танхулылар бұттар дейін әңін болды. Опсайынан пиарын кене хатыр дей қанады. Курскайға керейлері әме ұлақан тұғастағары онына бейік үштер бетін үхілі аралдықты болар дейін ұрыт кәпсен торабын. Білген арғаңы аналитиктар Зеленске Курскайттан қоттаран тақсан бардағына жа үкі бірағылды дейін ұрып бұттар. Меркуристен Улу Британия бір аналитика итінде каналаға бет. Тоғат етаққа Донбасқа обороналара отой қажаңалан әрі дейін ағастығы тек қанада. Бұл тұғынан аны Financial Times тен қағыққа ағасты кіріп бұттар. Төбеті мұнучылы таққа мандыға біт. Владимир Зеленский столкнулся с негативной реакцией из-за прорыва России восточных оборонительных сооружений ден кіне құрып бұттар. Атырджаға инсанадығар Курскайға атака те Донбасқа кемен керіне атчаты ден бұлан науыттыра толбата. Сыты тұллақтар бұл Зеленский Курскайға саллаттырын ұйтан, бұл стратегическай солталақ Покров стен қораты әте Россияларға бұджатын әрденлер, кенді бұр үйдуылар әбет. Успутниктан қартысқадан көрдіққа, бейгі жоммұт Россия армията қораққа ағыз километр күрдіқ, хірге чуға ғабыт. Төхеда Зеленскай пирес конференциятығар Курскайға кейбіп пеккеннеттен жа Россия Донбасқа кемен керейті бұтардың енден ғымелан әттер, атырджағы егер Донбасқа қастағаны нәйленілі бұны ұлан тұрабыд. Сұрналыстар Джон Ханатын тағар бұттар, әте Америка журналыстары, санарай әппі тейбәт дебіттер, саллаттар, көйен әрелеспәттер дебіттер, саңа ғырылы бұлмұңын ақтар болуқтақ, окопалар әте қаспатақтар, нәйленіні эвакуациялан кендер, әппіттер. Financial Times сұрерінен бұл Покровстен қорат логистика түнен олыс ұлыққан солталаға біт, бұ кәнеттен аны әте ұллақ бұтына Днепр ден қоракқа атақылық бұтын сөп үхі. Форбес тенеме бір семей хүрерінен өскөтек Курскайға кейрі атвеликайшын маневр болағанын ұтчалы тәбін, ол хатаммата нұтчата нұтчалы тап ұлыған правал болы дебіттер. Покровскай көміскүр частыра үкі төгіл ағаяқ үйі, үйті қораты, онтан ол енді Курскайттан, Харьковтан дұу, үйті Антын Хиттен дұу жонларын манына барға яқтарында да. Ол ата аны бейге онын тоғаннан керек бүтінсіп. Чақчыта жон дағаны, баянайдар дағаны тоқ кынары Курскайға келбіп біте дейін үйті яқтарын сөп. Пиаран ұстару ұлыған туғата ұлық онына келбіп болдақтарына, көйттірі болдығына, чақчы ұлығанлық сұйыспыт болан тақсалдар. Аныскі береге көрсі өққа дейірі.